Kardom, neli kadokave Karbi Anglong East lapen West Karbi Anglong arat, homosti 26 arat aphan kapachini lapu henlo. Kedamtang hopta hini aphrang neli Facebook page pen eson sonni la comment kipi kangton lapen kangthi tap abangphu atum aphan Karbi an ke chingtonri chingthiri pu kipu pen social media along Karbi Longri Abirta along neli chetheklongsi Duarbagori aro ahin pen pu APHLC aro alanglitum neliphan diya chohang nangji pusi nangkipu. Lasi diya kachohang pu abang kali neli ahin pen ke. Kechokche atum aphan le diya pachohang paphrang nangji. Athe kangton kangthi ke badu Karbi ta chechakche. Lasi kangton kangthi komatsi kangton ma, komatsi kangthi ma, halaso abangphu atum aphan diya pachohang nangji. Sitame neli bang hadak pudam kedamtang ke ahoklo. APHLC klem abangphu mate worker atumsi comment along kangton thap, kangton phru pusi neli ta kaningje akoi ta. Athe neli a-page langpo APHLC longle pu saide. Sitame pu bang aphan kangton lok lasonsi theklong. Inut banghini lapen non non laso alam neli paklangdet pen aphi ke pen an abangphu ke comment ta cho-remove lo. Lapen kacho-remove atum aphan ta neli choro lo, lason keheno ketokdun thap aphan kangton thap, kangton phru, lahai ke e-ot, a-ot keme kali pu neli kapachini apot alangtum cho-remove lo, lapen cho-remove apot alangphan choro lo. Choro lo lapen mesenji aphrang non kevangji kethurmi ove atum aphan tame lahai ahormu abang ke klem nangne pu ne pen aphrang apar kethek atum sitame bojai ponbom, Facebook live along ta me dambomnoi. Kertang pu ahormu ke vangdongde arong. Kertang pu ahormu abang ke ide ingtur alongsi kachekhang nangji. Kertang ke athe chome ahormu kali. Kertang ke kevar ahormu. Lasi akeheno an ke var ponbom nangji. Lasi asitin lam kaningje thek-olo pule, ide angsi sat thap thorlo pule ningje re nangji kali, bang aphan ta respect do nangji, man do nangji. Lapen lalo eson abang ke comment ta thek komat nangtokdun thap reri, ingtondun thap reri. Nang party do pute nang party do, contest non, thang kesung ave ke. Me-ok ta ningje oye. Lalo, lasi APHLC a-worker atum thekthe lu-o pule ne pu kali. Kethek kethek. Sitame kethek sita kopi akethek ne. Latum kaporhe ta doji. Graduate, graduation, intellectual lahai doji. Lapen kethek apot ta choro lo sitame kethek pu sitame kachington kethek abang ke chokche. Comment along kangton thap, kopine a-video, la arloso photo langno ta upload dundet tahai latum. Laso abang ke klemkledet nangji. Athe kelang atum anuttin ta mobile otrep. Kelang atum ke ingjir doji, ini doji. E-ot heno dangji lahai abang ke. Ba, amuka amonit ta ko-an ma ne ik ta. Ba, ne bong ta ko-an adojo. Therakdun meme ong pu bang nangpachethan set ke nangne. Lasi lahai abang ke klemri noi. Thek atum ta thekve noi. Ri atum ta rive noi. Lasi kethek ta thekthu ong te heno bengvak apot pu. Labang kethek ke heno lo. Bengvak avedet nangpo thek sita. Lapen chonthu chot ong te chorsak plot. Chonchot sita kechonchot nangji adim do. Ingsu arhang yu chonun chot abang chokche. Lamu chorsak plotpo. Ikeng tikok jokpo. Lasi lahai abang ke kadokave arat aphan ta neli choningrilo. Lasi Duarbagori arat la APHLC team pu latum aro pen tame neliphan diya chohang nangji pu alamthe abang lalo. Hala Facebook upload tap arat atum abang, halatum abang diya pachohang tha. Nelong lahai evidence do, lahai a-proof do. Amen ke non neli nangthanthelo. Nangthanlo pulote nanglitum party komhek lepo ke. Nanglitum ke expel et lepo ke. Nanglitum ke party pangtang ari, party worker hiansi chiphlung bom ke. Nanglitum ke lasi, nanglitum ta phlung thu bom pulo tangte Congress along, ASDC along dam et pu. Ba BJP along ta vang thu et tahai lo. Lasi nanglitum aphan nangthan thu et te nanglitum ke hoitu kopilo ne action endet pu. Lasi neli nangthanthe lata, neli ke lata kachekhang. Nanglitum ke lata chekhang kedet tahai. Neli lahai evidence ta do. Dei. Kardom, neli pini dak 26 nong Duarbagori pensi neli alangli Mohon Sing Ingti a Facebook page along nelitum ako chethek thulongsi alangli lamklar kechipi. Laso lamklar kechipi ke nelitum Duarbagori APHLC asot pu alam kali, netum East West Dima Hasao along keklem APHLC atum anta ning samselai. Ketheklong pen ta alangli junchom. Lason asehra arje nangna. Sitame non aphi alangli lamklar kechipi ahut abang ke alangli ingri reng rang kre pensi lamklar kechipi asonlo. Alangli non nelitum Duarbagori APHLC aphansi nangjonglo. Diya chohang nangji pu nelitum kipu apot ke hala comment kipi chokchok ke che halatum aphansi diya pachohang nangji pulo. To nangli pun cham aho, halatum aphan diya pachohang nangji pu abang ke. Sitame halatum le comment meme hingnono ketok atum le nelitum Duarbagori APHLC puchot kali, Karbi Anglong APHLC aphan meme hingnono nangpudun kalidet. Halatum abang ke nelitum ke thek ta theklongle, keningje ta sitame nangli ke Facebook along vangtang nangli methang arje chepaklang tangsi nangli ke keningje. Je Duar APHLC atum ke akeme alam loksi kethan pusi kechikrong sitame kethanthe ke ko-an kecho tangho, latrine kedam tangho, pinanso keberap tangho, la-an avelo kethanthe ke. Sitame lahai alam abang ke nangli ke pinrem asonlo. Aron atengsi nelitum ke kethanlo, lo aronsi kethanlo. Lasi nangli halaso ahut kipu abang ke lalo, APHLC atum along ke keklem atum an ke monit aphan bang aphan kangton kangthi loklo pu nanglisi kipu. Lasi nangli pulo, lake APHLC atum amonit a page ba la Facebook page along damlote je APHLC amonit saide pu. Facebook page along ke nelitum sitame dak BJP pu chikrong me. BJP pu chikrongdet amat jumeme juno tok ra lote ante nangli ta bisas detpo ma. Lake ha Facebook along ketok aling ta chok. Lake nangli, ya, APHLC aphan koilap hingno. APHLC aphan pahingno nang. Pu ajoine si bang mai me BJP amonit atum, ba ASDC amonit pone, Congress amonit pone, lahai ke chinidetlo. Sitame neli chini ateng pute lake BJP amonit atumsi ladak ke blackmail kekori. Nangli chini matha pame nangji, ingkrung ingrap pame nangji, laso apotlo, laso apot. Pen nangli non ako lamklar kipi abang ke, nangli laso alam ningjedet pen abang ke, penang an amonit atum abang ke comment si remove lo pu. Lake nangli keningje apot le ke remove kali lake. Sitame non abang ke nangli lahai alam keningje pen apot nelitum APHLC atum ta nangchiharjak dundetlo, lake nelitum ta lam lamklar nangchipidundetlo. Laso apotsi penang an atum abang ke BJP keklem amonit, BJP along keklem amonit atum apotsi dhora chodet na pu kephere si kechi-remove lake. Nangliphan nangphere kali lake. Lasi nangli pulo diya pachohang nangji ke hala comment meme hingnono ketok atum aphan pu. Nangli si hala amonit atum aphan pu nangpo, diya chohang nangji pu abang ke nelitum le pu nangji kalilo. Athema nangli amonit chinilor pute. Se amonit atum aphan nangli chini pameka pute nangli halatum aphan vannoi amonit along. Nanglitum media chatai along seta vannoi. APHLC amonit kali ma kalang ma ladak keklang dakpo. Dudh ka dudh, pani ka pani ladak si klangpo ke ante. Ante cho nangli amonit jongdak thek haidetlo. Amonit jongsi nangli jongdak haihe pute lake nanglisi kebonai, nanglisi keningje alam lake. APHLC atum meme hingnono a picture, mane a photo lason post det titi pusi nangli pulo, lasi korte ingjir aron ta doji, lahai ba so-arlo atum sitame lahai kelang. Je chitherak meme pu nangli ningjelo. Tangte neli nangkarjuji abang ke nelitum APHLC atum a-WhatsApp do. Central Committee punon, ba LA along punon, CC along punon. Ba nelitum leader along sitame. Pini nelitum asar J.I. Kathar lo, Sarki Rongphar lo, Angtong Ingti Kathar lo, Vikram Hanse lo, Samson Teron lo, Kursing lo, Rajen Timung lo, Suren Kramsa lo, lapen dopik lang ladak Sarsing Bey lo, lapen women wing atum along sitame, ba youth wing atum along sitame, la nelitum a Facebook APHLC a leader lo pu account thekdet ba Facebook real a Facebook a page along nangli komantu si ketheklong ma, laso photo abang nangli nelitum aphan nangpaklang-ik tha. Komat account along. Je nelitum Central Committee along keklem APHLC a leader atum a Facebook a page along nangpaklang tha. Jongsi theklong pote nangli nangpaklang tha. Jongsi theklongle pote lake nangli si kepost. Nelitum le kepost kali. Lasi laso abangke nangli komantu ne pen sitame labangke nelitum aphan akoi nangkipichot. Komatne nang-ejokdun abang labang belek alam lo. Sitame nangli chinidakde abang laso alam nangkevanpi akoi nangkipi abangke nelitum ke chechakchelo. Lasi nangli jongsi laso alam keningje ba laso alam aputhak lamklar kipibom alang pote nangli jongsi batai 1 vangpo, nelitum batai 100 vangpo. Nangli jongsi batai 100, nelitum batai 1000 vangpo. Amonit jongdang non, ko-an atarik, ko-an achiklo, kopi arni, koso ala Facebook komat account pensi laso Facebook along kebi ma, kepost ma, a Facebook page nangthan noi, nelitum chiri pole. Ladak nangli nangpudun nangnelo ke, nelitum chibisarpo. Pen nangli pulo, amonit jongsi jongdak lote, APHLC atum amonit chiplunglipo pusi nangli pu. Ahok nelitum along ke kehingno amonit kebibe. Plungji plungphe pu alam abang kalilo sitame nelitum abang singsaipo. Akeme atovar nelitum thanponpo. APHLC amonit pote nelitum chethan cheparipo. Sitame non abangke nangli amonit jongdak hai hede ke. Nelitum ke lason kehingno amonit abangke APHLC along ke nangdodunde ta cho. Nelitum ke monit lason kehingno amonit kepangrum amonit kali nelitum ke. Akeme det amonit aphan aning thir-et amonit hotan si nelitum APHLC along ke kenangji. Lasi nangli lason keningje abangke nangli methang sadai do. Lake nangli methang keningje alam lo. Lasi nelitum aphan lason nangkeningjedun lam jumeme junono kepost pu abangke nanglitum nangli matha pametha. Nangli methang alam lake badu alam ta kali. Nangli hala comment kipi hala monit chinilor chinilor puta nangli amonit chinine, chirimu puta chirimu me. Sitame nangliphan nangpherepo aphan lake. Nangli keningjepo lake mo kerimup kali. Pen ako nangli mata chini, Karbi Anglong along pini arni anta APHLC leader atum si bang aphan kangton kangthi tangho puke social media along ta theklonglelang, ba nangli arju ta arjulonglelang. Sitame nangli abangke non kedamtang an sitame nangli lamthe sita nangli Tuliram Ronghang aphan nangli ningje hai ma, ningje hai he. Tuliram Ronghang ke anut anut aphan amethan achainong aphak anta pulaplo. Je Chipson aphan ta ingtonlo, Samson Teron aphan ta ingtonlo, lapen ke nelitum APHLC leader aphan ta microphone thi joksi tebur keteng ko-an lo nelo. Sinte nangli lahai alam nangli kopi pu ningjedun hai hede lonte. Nelitum aphan lahai alam akimi alam nangparedun puke nelitum ke oto, nelitum accept ji. Sitame akehingno nelitum klem longle, dam longle, ningje longle, pu longle pusi nangli nangkarbokdun abang ke nelitum ke charjuje. Pen chor sakplot pu nangli pulo, nelitum ke chor ta sakse. Athema nelitum ke lang-et lang-et si kedam tovar ta. Nangli son ra tovar memeng nono ta dam tapret pu mane kali nelitum ke. Mane kere-ong te beng apot pu nangli pulo, nelitum ke beng ta beng muvelang. Non ta. Nelitum ko-an ma kere ke nelitum abang ke revetlo. Nelitum ke ako lason nelitum kere sitame ako rat aphan ta nelitum ke kepareji aphan nelitum ke bidi sere ta pi. Nelitum pini an ta revetlang. Revetlang ajoine si pini atok ano a-Karbi kedo atum sitame komantu tu bani constitution aron chinine pin sitame non ke chinilaplo. Relaplo. Non pini arni nanglitum BJP party atum nanglitum rong aso aphan chongthui dam un ma, chongthui dam un-elo. Lasi nelitum abang ke badu a-Karbi aphan sitame nelitum ke kachinghon ardi sivet. Nelitum dhorom pupe, keduk pupe, keplang pupe, kaporhi kedo kave pu alam nelitum pudamde, arje keme kelangno nelitum pudamde, nelitum ke Karbi te Karbi lo kanghon ke ardi sivet. Lasi nangli sitame lason abang ke party alai alen pen ta vangri, vanri, lason alam keningje ke, bang aphan ke pachibhongje bidi sere ke nangli lason piri, lapen ke, kevangjilang an sitame, nangli jongsi kemesen atovar damlo pute nelitum ta Nangliphan nangpasiksak dunde. Nangli jongsi akeme akam keningjelo pulote nelitum pasiksak dunde, nelitum pudun thai ave. Na sitame nangli jongsi non ateng meme ingno no alam keningje pen nangli Karbi Anglong arat aphan, East West Dima Hasao along kedo Karbi an, ba Arunachal along kedo Karbi an aphan sitame nangli son Karbi an aphan nangli meme hingno no APHLC rat chari asong amen en pen nangli nongno nangkejoji pu abangke nelitum abangke nangchechakche. Nangli jongsi batai kep, media athengno vang pute nelitum batai pharo vangji. Lasi nangli kevangji lang an sitame laso alam abangke neli nangliphan jasemet choningrilo. Nangli sitame kemesen atovar le mathanoi, nelitum ke kemesen atovar si matha ponbomlo. Lasi neli pini Duarbagori APHLC pen la-ansi pachini cholo, kardom.